Helo, Siôn dwi'n athro yoga a meddwlgarwch neu mindfulness o Lerpwl. Fi'n dysgu ar-lein nawr yoga, hefyd meddwlgarwch. Fi wedi dechrau dysgu yn y Gymraeg sy'n dda i fi. Um, o'n i eisiau falle mynd â chi gyd trwyddo, jyst myfyrdod byr, rhyw 2 funud neu rhywbeth. So, os ych chi'n hapus i ymuno efo fi ar hyn o bryd, bys ni'n hapus iawn. Felly, ble bynnag ydych chi ar hyn o bryd, jyst yn mynd i cymryd munud neu ddau. So, newch yn siŵr bod chi'n eistedd yn gyfforddus fyma, ble bynnag ydych chi. Allech chi eistedd ar y llawr neu eistedd mewn cader. Allech chi dod â'ch dwylo i'ch pengliniau chi. A ni'n mynd i eistedd fyny am yr amser yn y myfyrdod yma. Allech chi cau'r llyged pryd bynnag ych chi'n barod. Cymerwch eiliad wrth i chi eistedd fyma i jyst yn dod yn ymwybodol o unrhyw synau ych chi'n gallu clywed. Falle synau tu fas i'ch tŷ neu'ch stafell. Beth yw'r sŵn mwyaf pell i ffwrdd ych chi'n gallu clywed ar hyn o bryd? Wedyn synau sy'n bach yn agosach, beth yw'r sŵn mwyaf agos ych chi'n gallu clywed ar hyn o bryd? Falle bod modd i chi clywed sŵn eich anadl eich hun. Wedyn dewch yn ymwybodol o'r corff. Weithiau ni'n dal mlaen i tensiwn yn y corff heb sylwi. Felly dewch yn ymwybodol o'ch dwylo a bysedd. Os mae yna tensiwn fyna, os modd i chi ymlacio. Wedyn ysgwyddau. Yn aml iawn, ni'n dal mlaen i tensiwn yn ysgwyddau. Os ych chi'n sylwi bach o tensiwn fyma, os modd i chi ymlacio bach mwy. Wedyn cyhyren y gwyneb. Allech chi ymlacio fyma. Wedyn dewch yn ymwybodol o'ch anadl. Ni ddim yn trio newid yr anadl ar hyn o bryd, ond jyst yn dod yn ymwybodol o'ch anadl. Falle bod yna lot o meddyliau yn y pen ar hyn o bryd. Falle bod yn teimlo'n anodd i chi ymlacio. Mae hyn yn iawn. Jyst y gorau gallech chi. Dewch yn ymwybodol o'ch anadl. Sylwi'r anadl yn dod i mewn trwy'r trwyn a mas trwy'r trwyn. Os mae'ch ymwybyddiaeth yn mynd i'ch meddyliau, dewch eich ymwybyddiaeth nôl i'r anadl. Yn y ffordd yma, ni'n canolbwyntio mwy ar yr amser presennol, a llai ar y dyfodol a'r gorffennol. Ni'n tynnu tuag at diwedd y myfyrdod byr yma. Ni'n mynd i orffen efo 2 anadl dyfn. Felly, trwy'r trwyn, cymerwch anadl dyfn i mewn. A trwy'r ceg, cymerwch anadl dyfn mas. Ac eto un dyfn i mewn trwy'r trwyn. Ac ar y ceg ac anadlu mas. Mwy fyma, anadl mewn yn ddyfn. Ac anadl mas. Pryd bynnag ych chi'n barod ac ar eich llyged. Croeso nôl pawb, gobeithio bod chi wedi mwynhau hynna. Mae yna ddigonedd o stwff ar-lein ar gyfer helpu gallu datblygu practis o myfyrio mewn eich bywyd chi. Bys ni'n rili yn argymell enwedig os ych chi'n dioddef efo pethau fel gorpred ar y stres. A mae wedi helpu fi shwd gymaint mewn bywyd fi. Felly, pob hwyl a diolch yn fawr.